Mui ar kilip domor añárar Rohingya Salvation Army. Ehón Mabla noya rasta uggúa itará kúlibo musugó dohomor. Híbare kakui gorí zana foribó, híbare dhúmbiyan gorí zana foribó añárattí. Kiyólla? Rekkei lumiyo Mok itará zasé honímikkátti zaga nófa, miyana nófa, sóic nófa, honímikkátti saput nófa. Itará añárar koumor uore, añárar zatir uore ziín hodún zulúm gorí aiccé, zulúm hínor babote ehón NUG óite, NUG r bútore manúic asé de itará, Rezabuddin, Oncomu, ziín Nurusalamma, itará bútoijja, ziín manúic hodún banaiyé, itará Mok loi fuain gorí, fúfun gorí adde tará neta bonibólla zasé, Mogor átor mazé fowar di, ham yián gorí aiccé de bicí deri ófan, yá sábut óiye. Te hér bútore muckil ói giyé de ki, añárar Rohingya Salvation Army zettór mazé Mogore, Accámba ókkolore marer, Mok, Rekkei Lumi ókkolore, itará felain uggúa ainné ehón. Itará lobi ókkol beggín lamai diyé, hone NUG r. Edda hottí duniyar mazé protest goríbolla zasé NUG uggúa cuña goijjé, 20 tarikká Septemboror. Ar edda hottí decór bútore Min Aung marer, tarár petuló dóre. Accámba ókkolore. Toi tarátte honó rasta nái. Tóile itará ehón rasta honnúa tuar héen goillé, Rohingya Salvation Army loi Arkan Nengende hoilé hoó, Rakhine Bini hoilé hoó. Tuáñrar loi fúañti mili zogói, tuáñra fúañti boirok goró. Gol háiba no, uñc goijjó. Mui yián tarár headline or mazé lekédde adde zobanor mazé bicí lot famor. Jinis yián bicí uri aiyér. Hítara hín gorá badde hone héen goillé, hín gorá badde NUG e. Tóile kélai diba NUG e Mok loi, bútoijja. Híte muúntu ehón niyoli hoói no farer de ki NUG loi Mok loi añára fúfun de yián hoói no farer. Mogor akkonti foói giyói. Yián mui tuáñrare zanai diyum, Rohingya Salvation Army re. Kéyal goijjó. Hítaratte honó zaga nái, honó sóic nái. Tóile añárattí jinis yiánore Mok loi fúfun óito hoilé, añára honódin fúfun no faijjúm ar. Hítara decóitta no, decóitta Mok no. Hítara document ola no, hítara Rekkei Lumiyo, hítarattí dec banaito sar, dec banai bolo, dec government boni bolo, bonok. Tará añárar loi larái gorá boille larái gorok. Añára larái goríbolla toiyar así, añárar zobin, añárar hók, añára Rohingya. Ekkán. Dui lombor fatar mazé zai. Zibá uggúa itará ehón cyclone loi kélar. Itará mojbur ói giyé de ki, in fuain hár. Fuain óilde óde itarar, hontarar. Fakkai zukkai Mok loi añárar milaito sar hoódde hotá yián. Tóile ítara tom bosóttiya kélai de, añárar Rohingya Salvation Army loi fenti goijjé, Mogor átor mazé fowar dil, Mogore sapot goijjil, political or uore. Kóla kala no, maincé no zane, híndilla hoói adde. Lekin ehón akkondi foódde ítara ziín Bangladecór kemor zongolor bútore manúic ókkol zulúm gorá báiye, zena gorá báiye, dahaiti gorá báiye, ARSO buli hoi nam diye, folana fati, ARU buli hoi nam diye, manúic íne, manúic ínore banaiye. Manúic ínore zette banaiye, zette Rohingya Salvation Army monti tagot ói uri aizar goi, zette maramari gorer, ítarar forane bodeggi no farer ar. Ar toi ene forane zette bodeggi no farer, bout bosór amar zette kucíc goijje, tonzim ibare zette hóram nam mazé anibálla. Ín añárar mondu buzí dóngor bái, ende no foraiyó hotá ín. Buijjó né, ín no foraiyó. Kutta hone bainne, kuttar nosol hone loiye. Buijjó né? Cúoror fodac, kuttar zonom. Boinne din hone. Elaka tonzim, elaka manúic. Elaka gurup, elaka nofso, elaka zati. Manúic goittó saiyé de ín, tom bosóttiya hone de ín. Ín hoidá amot de, ín añára hoi fari, age fari. Manúic ín óilde sirif zobin nái, meri nái, zati nái, ír uore daiyé de manúic ín. Hozzon manúic ze maincé mobbagire monti aní adde Bangladecór uore zate gutai foicá gorí hábai. Rasta ibá goittó saiggíl. Lastor mazé Bangladecór funor mazé háda aiccé ekkore iya. Clear. Ítara tar honó rasta nái. Ehón ítara hoódde ki military zette mazé marer, tará dilor mazé yián ói giyé de ki añára military loi uggúa. Mogor bútujja hotá hoói no fare de ki añára military loi uggúa hoói né naki no de yián, ítara hoói no fare yián. Ítarattú fura sakkál de ki añára military loi uggúa de yián. Honó kitabot uddúa nái yián. Lekin añárar fati, añárar Rohingya Salvation Army, añárar zati loi. Tai ama kuse ya kaino añárar support, añárar Rohingya Salvation Army. Añárar commander Halek, añárar Sheikh Burhan. Amirul Muhtaramor kanunor uore, Amirul Muhtaramor hókumor uore, háfeze Kuran. Zibáye rasta cíkaiye, zibáye rasta mila diye, zibáye rasta deháiye, híbar kanunor uore, híbar hókumor uore, alhamdulillah, salai loi zar. Buijjó né? Ehóno noóiba, moómikká noóiba. Sokto gorí zuab diba unoré, katel ókkoloré. Buijjó né? Katel ókkolótti din hótom óiye, katel ókkolótti rait aigiyé goi, katel ókkolótti hótom óibar thaim aigiyé goi. Lasor mazé zai moribar thaim asé dé. Te hétolla hoitó saá modde mui Allar waste zeddúr goríbo gorók goi katel ókkole, zeddúr juta goríbo gorók goi, zeddúr negative goríbo gorók goi, positive mazé honódin ai no faribó. Ham goríbo de positive dóil, ói zade beggín negative. Hétolla Rohingya Salvation Army, añí commander dunú báiyor nam dóijji. Zedún fos asó, zedún fos bonor, onorá zobinor bútore góli átiyar dóri táko. Incállah, onorár mustokbal, onorár rasta, onorár Rohingyar hákikot, onorár Rohingyar zobin hámaká milibó de yián mui tuáñrare guarantee domor. Tuáñrare mui guarantee domor yián. Headline mazé dekí baade mui tuáñrare hoi dahá modde. Añárálla beggín support, alhamdulillah, sarí mikkáte support. Lekin Mog borbad ói giyé. Itarar loi honódin uggúa noóiba. Itara mojbur óiye. Itara mojbur óiye, sokto gorí zuab diya táko, sokto gorí zobinor bútore tíyo. Allaye tuáñrare rasta milai diye, Allaye tuáñrare rahámot goríbo, Allaye tuáñrare bol dibo, Allaye tuáñrare sáñti hámaká tákibo. Honódin ficcá no zaiba. Yián mor request, ibá last kéla. Ar daotti India. Indiaye ziín Bangladecor bútore sontaras fati asé, headline or mazé leké de yián luwat fazar. Indiaye bol de yián sóiyi. Tóile yián Bangladecor fun Bangladece maijjé de. Yián loi añára taluk no goré, lekin Bangladece añárar tinore hoi fare. Lekin dukkín añárar uore foóñsaiye. Mosjide kom, añárar kom. E Mog bagi itarare, ódode Bangladecit ói, adi badi buli ói, Bangladecit itarare eri diya gorí raikké. Tóile zar zar fun tete marer iya. Tóile Indiaye ki goijjé ehón, zettór mazé Bangladece inore zasé sas gorí aiyér, Indiattú bori giyé goi. Indiaye ki goijjé, Bangladecore lal suk dahár ehón. Kéyal goijjó. Tóile ammattu unti Pakistanor mazé decór bútore fiyata na. Decór bútore zettór mazé fiyata na óiye, decór fiyata na loi Indiaye Pakistanore dónki der. Iín clear hotá hoór de mui tuáñrare. Buijjó né, document wala kela clear hotá hoór de. Headline or mazé leké Indiaye Pakistanore dónki der. Pakistanor fose hoór de ki, ek second uddá mana no zaibo. Tukura tukura gorí felim Indiare. Beci kengua ókkol soler iín. Ehónor thaimot ar kisimor kengua soler. Toi, tóile lorai honnúa beci boro óibo? Kéyal goijjó. Zodi India loi, Pakistan loi, Bangladec loi, hér bútore Rohingyar musolmanor mabala yó asé. Kiyólla Indiaye théng golai diyé. Adi badir mabala iín, iínor bútore mabala de ere. Mogor Bangladece Pakistanore kafi gorí sibi dóijje. Date hoóñre, marer dare hoóñre sibi dóijje, basaibar sorun nai de. Kiyólla Sheikh Hasinar government londi híba tákite, hanki híba tákite, ham yiánor añárare dóngco gorí félaiye sak gorí. Wakar Jamal nize baze hoi fare, mottor nam dóri hoi fare, osubida nai. Wakar Jamal nize baze hoi fare. Ar toi na? Tóile zinis yián, añára Rohingya musolman. Mui yián hoór de ki tuáñrare, ziín Mog loi mili adde tará nize baze uggúa penti goijjé nizor zatire, nizor zatir koumore, nizor fosore. Penti ibá akkonti fuóiye. Akkonti zettó fuóiye, itará manúic iín omanúic, ziínottí zobin nái, meri nái. Ziíne Rohingya koumolla honó siyasot no goré, honó suic no bafe, honó zatilla no bafe, honó zobinolla no bafe. Sur daháiti iíne ki goijjé, honó rasta nái, kutta kuñri iíne, sase Iuropot zai, manúic kúnor ibode kemor mazé tora botara banai, iíno Bangladecor hókumote iínore saf gorí feli faron sa. Noóile Bangladecor ladde hótara. Noóile Bangladecor lá hótara, ziín sontaras koum asé, Rohingya koum buli hoó, nam di RSO buli hoó, RIF buli hoó, AR buli hoó. Manúic inor nosol hóraf. Manúic in ma baigir bútore. Tóile manúic in jasut, manúic in zobinola no, manúic in meriola no, manúic in lare goredde no. Tóile Bangladecor yián komzur táki giyé goi, yián Bangladecor modde tái tuañ goitto mone hoór, Rohingya Salvation Army, Amirore to bon gorí aijjó. Lekin beci báfon sa tuáñrattí, Amirore political loi adde asé, tuáñra Amirore, añárar Amirore estemal gorí faron sa, añárar Amiror zoriya Bangladec thík táibo, añárar Amiror zoriya Bangladec e adi badi in hótom óibo. Aziya añárar Amirore tuáñra hodún bon gorí zodi yián zasé, yián tuáñra sóic, tuáñra zani faro. Lekin añárar Amirore ziyólor bútore noóri, tuáñrattí bar kúle rakí faron sa, honó kemera mazé no tulí. Añárar koumor fore Amiror torofottí zedún fos asé, edún fos banai di Arkanor bútore gola di faron sa. Añárar Amiror muhtoromor zobanor uore gura koum. Ehór hotá zodi hoó gura koum, gura kemottí goli tari átiyar dóri Arkan kobza goríbo. Mog in hótom gora goríbo añárattí. Buijjó né? Yíanolla hoitó zañmodde mui. Meherbani sáte Rohingya koum, Rohingya zati. Ze mabala gín solor ehón, e mabala in onorattí nizor koumor bútore hodún kutta kuñur asé de in, cúor asé de in, ar Rohingya Salvation Army loi Mog loi bica bici tara milai dito sar. Hóbordar. Hóbordar, kiyal goijjó. Añára sóic loi zana foribó, honódin ma baigir loi fúañti ói no faijjum. Nizor koumor uore, nizor fosor uore amattú wafes bum mari no fan. Rasta ziyán gom lage yían añára sáñti diyum. Añárattú military loi uggúa no gorer, Mog loi uggúa no gorer. Añárar fos, añárar fáñti. Buijjó né? Hétolla meherbani sáte yían mui tuáñrare tái tuañ goromor Rohingya Salvation Army re. Honódin añára Mog loi deal no goijjum, Mog loi uggúa no óiyum. Decóttu niyoli zaito hoó, apresa zuab. Decóttu niyoli zagói, noóle saf gorí gasór fatar, kesa fata aza felaiyum buli hoó, ekkuare cíngua goró. Bas, ír uore híne, ír uore fún marok. Duniyat fún maille marok goi, ze maribo marok goi. Añárattú hín no lager. Añára risu duniyat tuilla. Añára hók, añára chamba gorí de no. Añárar koumore genocide goijjé, zin NUG udda mili, Onchomu udda mili, Rezabun udda mili. Hóraf fáñti ódin Bangladecor bútore banai. Wakaruddine hoi fare, Wakaruzzaman hoi fare, Bangladecor Yunuse hoi fare, Prime Minister. Manúic inore zaga di raikké, tora botara Rohingya koumore zasé hotol gora bái. Aziya ma bagiye tarar fún maitto sar. Iín to añárar amire hoói diye tuáñrare. Hétolla meherbani sáte onora Allar waste nizor zatir fos, nizor zatir koum, ibar bútore golo, ibar bútore beggíne thaitto do, ibar bútore beggíne sáti do.